Manja ahithi along hem konglong pen bike kachetong. Non malom arta kejum ariso atum bike keve keparprapik ajok lasonsi pini lethot sitame Manja ahithi along NH 36 tovarpi along kachetong. Pini arni kangsam phorphai phli ra chiti malom Diphu anatthu pen kevangbom ahem konglong reng number SA047953 abang Dokmoka an kahem kachedamji pusi birta longdun. Menmen labangso bike kevek abang aphrang kepaleji pu amat akele kepaprapik ajok hem konglong aphan patong tekangder. Reng number SA09J2141 pusi pangthekpon. Non amat ke kephovek atum aphan sitame Manja Police atum si cheparidengponlo. Birta keripdun long ahut sitame natnat abangphu sitame lapu-an set ke kalilang pusi birta longdun. Non nat pen toi vang ni? Neli Diphu pensi kevang. Hem chedam pulo Dokmoka an pali pu. Tangte lapuson aghotona konangkok ke kosonlo ni? Oh, laso alam abang kecheng abang than bode. Nelitum ke, nelitum car pen bangkethom. Neli lo, neli punu lo. Anke punu hem kedo oso. Mehai lo bangkethom. Nelitum ke vang mir lo la, slowly si nang drive lo, vang pajo lo. He dak ke Manja ke, kadokave bojar angbong mati, dak ke pachak lo heno mati. Vang pajo vang mir lo. Neta vek mir lo, anke ha aphrang pen hedi gari theklong he. Anke la menmen laso bike abang overnight tek lo. Anke overnight tek pu vang lo mati, anke ne left side dolo mati, mane gari aphan nangtong der lo. Alam abang ke, anke ne abang ke hirik jok lo neta. Amat pasang dojai lo, anke pu nangpasik jok lo jo. Anke ne gari ke theklong he, nang lang cheno jo. Anke la driver, anke la banghini mati ke ta pachatpik latum he, overtake abang he. Banghini abang ke driver, kevek abang ke injured lo. Hala kechetha abang ke mentu ne kat-et lo. Amat chini dali anke direct non amat ke police an inform pidamlo he. Inform damlo nelitum non police an gari pon do. Mane arnam ahirjume men pani pani ta mini gari abang he notdak le jo. Tangte thangta ta kesung keboi abang avi bo. Oh, non amat ke nang mehla muthela injured abang ke theklongdun dalo he, bang damjui lo ke hospital pondetlo ke jo. Muthe nelitum abang police information pipo. Lalo lan melo jo. Ke alo ateng, ain ateng pen nelitum aphan nangpajok nangpo, nelitum aphan nang save nangpo, la mane nang save hala culprit aphan, je hala aphan gari pachatvek lason kevek atum aphan abang nep nangpo. Hala aphan abang penalty en nangpo. Lapen neli gari ta nangsemar pi nangpo. Lapen mo non aphi lason sede aphan action ke-en nangpo, lason ke gari kevek pachat atum aphan abang overtake aphan bisi behave ko.